Awusithatha leli thuba sithi asivusele onke amaswati akithi. Ngingiphayas ngakavilakati, ngingi-International Secretary we-Communist Party of Swaziland. Sithi ke amaswati ake sithathe leli thuba lamhla sikhumbutane lapho sibuya khona nalapho siya khona. Sikhuthatane futhi kulomzabalazo wethu thina eMaswati sifuna inkululeko. Nguloyo naloyo akabambe lo seceleni kwakhe ngesandla, ambuke emehlweni, amkhumbude ukuthi khumbula ukuthi sibuya kuphi. Khumbula ukuthi sibheke kuphi. Sithi siMaswati ka sikhumbule ukuthi sibhekane lapha nelidlanzana nje. Leli dlanzana leli likwamanze umnotho wesive, lakwamanza nemhlaba wesive. Lase kokubili leli dlanzana leli liyakuhlaphatisa, likusebenzisa ngokuthanza kwalo. eMaswati ayafa onke lamalanga ngekuthi kude imithi etibhedlela. Kude kwekusebenza etibhedlela. Kwabona letibhedlela seyindzawo yekufa. eMaswati abulawa indlala. eMaswati ayafa ngakafika isikhathi sabo. Imfundo bayibulele bomswati. Asikhumbule eMaswati akithi ukuthi sikwentela Thabani Ngomonye, sikwentela Siphojele lokho, sikwentela noXolo, sikwentela onke laMaswati labulewe ngemasotsha nemaphoyisa amSwati. Sikwentela thina nelikusasa lethu. Sikwentela futhi kanye likusasa lebantu bethu nato tonke titukulwane letitako. Titukulwane letitako atikhulume ngekuthi qhenya ngathi. Atikhulume tingesabi ngathi tithi noma bekwakulukhuni, noma bekunjanjani, kodwa bema balwela inkululeko. Asibambane eMaswati. Sekungatima manje. Ngiso lesikhathi lapho sithingana khona ke manje. Sithingana kakhulu kulesikhathi samanje, asibambane kube bete lokuvelako ngephandle lokusiphazamisako. Kube bete lokusihlukanisako. Simunye, asibambane silwe nemgqilati. Inkululeko yethu sitayiphatha ngetandla futhi sisaphila. Mandla.